Mayk'a watayuqmantataq wawanchista ñuñuchinanchis kashan? Imaraykutaq wawanchista yurisqanmantapacha ñuñuchinanchis? Mashkha killayuqmantataq wawaman mikhuyta mikhuchinanchis kachan? Usqhaytapas lawran. Allin p'unchay Justina, imaynalla kashan? Ay wawitaqa apamuyari. K'achituqa, k'achitu qhaway mawitanpis qhawamushala. Wawitaqa much'arisapuni. K'achitu kasqa wawitanpis. K'achimushan, qhawamushan. Qhawaykachishallanchu? Qhawaykachishan qhawaymá, k'achitu. Qhawamushan, qhawaymá. Asiskan, asiskan. Ari kunanqa rishinki horas mikhutas wayk'ushani. Oveja aycha. P'unchayllata apamun hana hatarini chanta p'unchaylla kunan wayk'ushan. Ari chiriqa, chiri, ancha chiri kashan. Chiri kashan. Oveja aychata apamurqani wayk'urqusunchis. Ya. Ari chay. Chayqa aychata apamusqanki. Ari. Wayk'urqusunchis. Unqusqani sunkiqa. Chanta hamurqani uyaykipis q'illu q'illulla kashanqa. Unqusqapuni kashani ya mama Flor, imata mana unqusqachu kasaq, wasaypis nanashawan, pero kunan allillanña kashani, rirqani kay centro de salud nisqama, chay wasiman rirqani hampina wasiman. Chayman qayllaykuni. Chay centro de salud nin chay wasisman. Ima chay centro de salud nin chay? Hampina wasi ah, mama Flora. Mana nuqa yachanichu. Chay ukhu hampina wasi tiyan. Mana nuqa yachanichu. Chan chaypiqa qhasillamanta hampin. Chan wawitastapis unquq warmitaqa qhasillaman hampin, unquq rikhurisqanmantakama hasta unqukunankama. Chaymanta nata wawitastari suqta watanmanta hina pisqa watanmanta hina uramantaqri qhasillataq chay nisqashan seguro de básico nisqashan chay chayman nuqa qayllaykuni chaypi niwan doctorqa ama anchata llasas uqharinaykichu tiyan niwan ama ancha purinaykichu tiyan wasaykiqa uj chiquitamanta uj chiquitaqa sanuyapullanki. Chanta kunanqa kay calditutaqa cuentan chayarquchisqa chayta chay kusata kashanqa uy caldituqa. Kusa kusa chayqa chayqa kallpa ninku. Kallpata hap'ichinku nin chay rato kawsarachikun nin. Kuna unquq warmistapis qhasillaman atienden manapuni uj pesitotapis gastanchikchu. Nichu qullqi kachan. Qullqichu wawitaspis kay suqta watamanta pichqa watamanta uraman qhasilla. Nuqa kay wawita hap'irqushay nuqaqa. Walaqtacha yanaparquq hamunki kunan chaypi hanantas nin kaskan chaykunas t'aqsarapay k'uchillus kashan chay. K'uchillus tusninta intipis k'ancharimushan qhaway. Nuqaqa t'aqsarqurimusaq chay k'uchillitusninta ch'ulitusnin imachus rupitan ch'ichicha kashan chaykunitata. Ya. Ari risa. Alaq hamunki yanaparquq kuna yanaparquriwayari. Ya. Diospi hinataq chakraspi kusirisqa chamushani. Imaynalla kashanki Justina, walejllachu kashanki? Ari allillanña Mana kashani. nanashasunki ni imapis? Wasay ushitanpi nanasha, manaña anchatachu nanashawan. Chanta mama Flora mana yanapaq hamusunki imataqri? Willasqayki mama Flora hamuwarqa. Ari. Kuna pay yanapashawan. Walejta. Ari, nuqa yanapasqayki. Pero mana t'uqpinaykichu tiyan ni yakuta, ni q'uñita, ni chiri yakuta, ni imata t'uqpinaykichu tiyan, imaraykuchus arrebatota hap'iwaq. Chayraykutaq mama Flora pay k'uchillusnintapis t'aqsashan. Ari. Paypuni wayk'ushanpis kunanqa. K'achito wawita, eh? Ari. Kay hina libre k'achita. Kikin Juancito chinaqa k'achito. Kikin Juancitopis kunan kusisqacha kashan kay yanapasuqtinqa y mama Floritaqa walejta y chaymantapis apamun chayqa ovejitata aychitataqa chayqa calditusta ujyanayki tiyan, wallpa calditusta ujyanayki tiyan, chayqa sumaq atiyniyuq kashan kay leche surmunanpaq ashkhata, chaymantapis wawa kallpachakunanpaq wiñaycha kashan, chaymantapis unquykunasmanta hark'anan tiyan Justina. Ari. Mana chayllachu qampaqpis kashan sumaq atiyniyuq, qanqa ancha nakashanki llawchu kashanki, manaraq qanqa sumaq sumaq kallpaqchu kashanki, kallpa hap'inayki tiyan, y chaymantapis mana chayllachu mana t'uqpinaykichu tiyan, ni mayllanaykichu tiyan, ni pichanaykichu tiyan, ni ima ruwanaykichu tiyan, qanqa sumaqmanta qhawarikunayki tiyan uj killallatapis, uj killallatapis. Doctormanpis rirqanayki tiyan, imaraykuchus enfermerawanqa vacunas hunt'achanan tiyan, chaytapis mana qhipakunayki tiyan. Ñapis yachaniñaqa Maurita, noqaqa manaña kunan qunqasaqñachu chayta. Imaratuchus doctorqa apamuyniwanqa chay ratito kurichisaq kunanqa. Pishqa watankamaqa qhasilla kashani, qullqipis kashanchu. Chay ratito noqaqa kurichisqa Maurita, mayta Llakusilla, noqa yachachiykiqa. Ari. Pero yachaniña, maypi hap'ishaniña kunan chayta ari. Ari. Mana qunqasaqchu kunan chayta noqaqa. Ya. Ya, anchata Kunan waqachani. wataqa chukuchi ama Ari. hinata ruwaychu, Ya, wata chukuchisaq kunan wata. baqtarparinkichis, imachu cuidadollawan wata ama kay tukuy kallpan cuidadollawan chukuna tiyan. Ya. Nachawan ch'inyarin qhawari. Chitan kuna willashilla imasmanta parlarish kanallapuni ya. Chay karqa sumaq atiyni willayniqa, imaraykuchus kay centro saludmanpi unqunkunayki tiyan porque qhasillachari. Ari. Entonces chaytaqa noqanchis sumaqta apananchis tiyan. Mana kanpis astawanpis enfermerasqa kaypiqa kay centro saludpiqa atiendellaswanqa imaraykuchus qhasilla. Qhasilla kashan. Ari, pero sumaq Juancitowanpuni rinki, mana ama sapayki rinkichu, phawaykusawaqpi imapis, pay ichuchun watapis. Ari. Imaynalla kashanki, mama Allillan Flora? kashani, imaynalla Apiriway kashani. ari. Chinkapunkiqa Maura. Ari, chinkaspa karqani, imaraykuchus rirqani kay capacitación, chayman rirqani, kay yachaqaq rirqani, hap'iqaq kay imaynachus hampina chaymanta runakunata. Chinkapunkiqa noqaqa grabeta llakikurqani. Mana payqa, mama Flora payqa rin uj yachaq wasiman, umallikamun pay chaymanta paykuna enfermera auxiliar ña. Paycha sumaqkuna noqatapis yanapawan ari. Wawamanta unquq kashaqtipis pay sumaqtacha yanapakun k'acha Maura. Ajina Kusa kashani. pacha Mauro, yanapapuway ari. Ajinatapuni ari yanapasaykichis sapa warmista noqa yanapanay tiyan, yachachinay tiyan imatachus hap'iqani chayta, wawasmanta, warmismanta, hasta runakunamanta, qharismanta ima. Kusa pacha Maura. Ari. Na, Chay yachaqaq Maura, rirqani. kay wawita hap'iripay, Luisito mami kunta haywaykamusqa. Noqa Mama, mana, haywamusaq. mama Flora qumuchunqa, Noqa qomuy, haywamusaq. mama Flora. Noqa haywamusaq. Mikhunitata mikhun, mikhunki, Luisito, Luisito, mikhunki. waway ri, mayllakamuy makita sumaqta. Luisito, Luisito, hamuy. Jabunakunkipuni sumaqta makita, Luis, chanta mikhuanki. Hinatapun mama Flora yanapayku. Walejta, walejta. Imaynalla Maura, ñañay, hamusqankiqa Imaynalla ari. visita, Juales pacha, Juancito, cosa pacha. walejlla. Imaynataq wawayta qhawashankichu? Chaymanpuni hamurqani, waturi hamuni wawata. Ah, wales pacha, sumaq wira, noqa Imaynatachus hina. Justina, imaynatachus hunt'aspa kashan kay tukuy imata willani, kayta ruwanki, kayta uqta nispa willani, imatachus ruwanan tiyan, pay hunt'achanawan tiyan. Chayman hamurqani, Juan. Qam Justina sumaqtacha hap'iqasanki kay seguro de básicos de salud ninku chayta sumaqtacha yacharqanki? Manallachu noqa yachayman, Juan. Noqa sumaqtaña umaypi hap'ini kunan chayta. Ari, warmisman Ari. yachachinan tiyan. Ari. Noqaykupaq mana. Chaypis kasillantaq sumaq atiyniyu, Juan. Imaraykuchus kay seguro básico de saludqa mana saqeranchu qharistapis. Chaypi kashan kay planificación familiar y chaymantapis kasillantaq, astawanpis tuberculosis, malaria, wakin unquykunas kashan chaytapis allinch'an doctores kay centro de salud piq. Ah, Chay kashan. Kusachu entonces kay Kusa pacha. seguro de básico de salud ninku chayqa. Ari, kusa. Chaykunastaqa pisi noqa yachani. Icharis Justina? Qampis pero mana radiotaqa uyarinkichu ari. Willamushkan qanri mana uyarinkichu. Huchayki chay qampaqta ima wayñustachus, ima kasetachus llaqtasman apamunki. K'achituta hap'ir Chayllata qan uyariki radiomanta kunan willamushan chaykunastapis. Qampuni huchayuq kashanki Juan. Pay huchayuq kashan, ñañay Juan qanqa. Waliq entonces kay seguro de básico de salud ninku chayqa. Ari, qan ñañay. Kusa kasqaqa.